Hả? Cô chép á. Se chuirde fáilteróibh thnáis go páirc go chrócaigh sin olibhanis chun tús a chur le. Chluthe canis craibh idirbheannach na glob an rá ó chorcaigh áiachant le óran mór marí ó cúnta na galí. Gandát beag an chluthe san na tasnú gan cúpla nómant an sa ar a carú téise tí agus má ganan sibhlinn an sa ar an YouTube be se bhábalt an chluthe san na fad i iscint. Pat Blúirí lemathe an sa a gcónaí a fat má bhíon an chléthe a chomáile sé céad chluthe pe míad breás hásta leis méidsan. Se go dát an abíon daoine a só leis an darna cluthe ar an lá mór ach a dairig linn anahíam síochta áilón glyfir seoir agus mar a dúirtú be me a sól go méid an caidan gach peoch chothir agus beidir níos irde Tá anna chuid réaltóga móra híos an barchan son agus be me a sóla tespátas í móra óha siúd. Tóga mí gandát a lár na huair inis ar TG cahad beo tá muoineáin áíachant le cúnta na galí Ryan hen boutatí de shrap pelle Alliance. Tóga míad fiochan tappa inis ar an dá irin an rá ó chorca gardús. Sa bháidir óibh siú tá Cian O'Callán, an Lína Lachúil, tá Alan Dennehy, Jack Buckley, Cathal Carroll agus Jack O'Callaghan agus Kevin O'Connor a lár na párca. Ní le dáach go bhfuil lehannig an salar fadar darafit gimint sár amánaí ón rá agus be sead asú le cluthe mórhaigh siú de damta Andrew Cagney, Daniel O'Flynn agus Conor Buckley. Tá lechan na leis sige óran mór Mary gandát an captéan Garród McInerney gibir a séir an dáhebh go siúd beag Mark Hannify, Liam Keane, Niall Gagan agus Rian na Hara Hosnói go lár na párca. Be se asú le lán scóranna leis ó Neil de Burca, Alan Burke agus Selina Lán Chúl, Ross Malone, Pára Keane agus Sean McInerney. sé Colm Cunning ó cúnta an troma há a ganas agus a bhailir na fadóige an sot Seanón na nuh. Agus be míad asúil ná chiimiid mór an den réiteúir mar as cuara madach lethe muna bhíon an réiteúir feicálach. Ach beag anna chuiblint an sa idir an dá idir a bheit is dachar a rá gan pointas a céh bhthaige mar há sead anna chorm. Se ceartar fada go tá sé dechar go leir bútóir a fiochamach tá an dáhéamh leidir anna bheachtas ar fadar fad imirthe ag an rá an son tar éis dóibh teach tríd créibh corcaí ar dús rud a tá fíor Jackar a dhéanamh ar an ggéadal síos agus sin bóna in ag lig sná as cíirí fécail as chun an chlár agus an bua úntaach a bhí chu th Greg Ballycellan sa clifa le cheanis tuaireach sé sin muíon dóibh.
Se árán a bhí an chuhhaine agus olbhanis chun tús a chur leis an gléasa an rá ó chorca gáíochant le ó an mór Mary mar a bhí mar rá an dá ar an sa cho chormsan go dachar I gcén buinte sa a rá céhmhaige chléasan ach tam siúrálta go méid ár chuiblint an son agus cíimiid captain na fórne Daniel Flynn a túirt seoir dána cho lecathe an son agus iad san olbh chun é seo bhachtain gan dáta fat bíidir sa chréibh seoir 8 léanahain ach ní thugadidir an sfuil Bhí gan dát agus sin mar a Harlín ar an lá mór tá sé an Jackar bhí Dor a bhí mar a feic ar an glyfa sin níos luúthe bhí gacumar an scéal gur raibh buchalí winneáin chun anréomh a bhré lá ach ní mar sin a hála agus ní leon rud buite nach chailte ag an mumata seo réan nos. Se an réitóra san Colm Cunning olbh chun an clitar san a chahabhaisteach agus hiachhead a bhchail tá se a choráithna bhathir a chéile an slitar cattisteach an son inis an rá dearagí sin is smachtú Alan Burke take amach an slitar aige Alan pas chasna na páirce an son chó fada le Alan Bannon gan dáta siúd a gimmart mar lán chuúlaí ar chléad an rá na gansa daragar siúd agus he boilt an son chó fada le Jack Doyle inis Jack Doyle a túirt an slitar san chun cín ach muid se ábalta smachtú níl agus hiachar sin berta chosantóirí an óran mhór timpplaid agus an slitar buirte an ais I g captain na fórne Daniel O'Flynn don rá ach brú diabar a chur a siúd agus bhfuil sí sin na methir se taobh líne tá a deir a réitóir agus go mhfuilse ceann do chosantóirí ó an mór Mary go dearnach mar sin pug sleasa a bheith ann do bhuachlí chorcaí. A sin boilteisteach inis I Joe Conor Buckley scuile leis an slitar a bouta son agus hí sinna me Harris an taobh líne agus droíochta san beidir ó Dara Fitzgibbon agus an pug sleasa brunta ar ó an mór Mary ach be cluthe mór tásáiltó gar an neomh tásagann cé chomásá sé fe. Tá gan dátá ní dóilm gohfuil se ferráilta numar go brú chur ar a chuirde tá ceathir déag eile ar an bhuiin agus tá a gcuid féin le déanamh a gachaí le gcuinechan an bhchar thráin. Se droíocht an son ó mar canafí leis a pug sleasa san chuisí sin crín díar a char sa taobh líne mar sin sellbh slitar buite ar náis I g an rá agus sé Dara Fitzgibbon agus sin díireach a caiintear siúd a thóga go pug sleasa sin tóca go tappa go dara ach ní sé sin smachta go héine san a chosantóir ó an mór Mary taachtamach leis sin iad san inis a dul ar an útsaí cad é mar gháil an builtin san agus sellbh buite ar náis an rá. An éon scór go fólach fachta gas na fórne beag nach gáineomata mehansa ach beidir go dúchaigh ahrú ar an scéal san Conor Buckley déirigh sellbh bhachtar ar slitar ach ní sin ríise me thar se taobh líne bheith. Sin písa marcháile anna cheann ar fadan sin ó an gosantóir ó an mór Mary stigan sin sa chóine rinne sé an jab ar fadan dé sin finbar an Alan Bannon a bhí stigan san ach rinne sé an jab consólacha méidir an dosaí agus an is Rian Maher a Jack Tras na beidir chun an pug sleasan se. Ja, cíimi de gáilin a tugach an son níos lo hiachar sin do phléas go sólinn go bé Darren Casey a chur an gáilin san isteach bhfuil se sellbh ar a slitar séúnta thuút an réitóir mar is mó réitóir nuanta a héideach a ggóir chalíise san nach stólan greibh se sin fearálta seachún ó an mór Mary an chiad deise go san inis agus níl de buorca chiad deise go siúd ar scór ach droíochtó níl agus í sin imime head fóríl. Bhí an ilinn ag éirí níos géire de réir a chéile ach pochamach anna hapig ar fadan sin ag an rá. Se a tócha tappaigh a smaachtathe sanna stiige a sé géigen sé inis amach cho fada le Sean Bannon an módíireach ó Sean Bannon a sin builte suasa son agus botún deanta go chosantóirí an rá son agus sellbh ar slitar fachta I g Pádraig Keane a túirt Frans Beag agus sin scóir an Scotland san ó Pádraig. Agadó sin an darna deise bhí acha bhí ceannig Neil Burke le nó méad ó hin agus hepéir agus sin sean sa fór Pádraig Keane agus chur sin slitar díreach ar an drasná an son. Seaníonn sé darúd leis sin nach seachún inis an rá Darren Butler a bhil an slitar suas na parca cho fada le Conor Buckley a feicálaach go magadísa ach tain sé dachar sellbh mead ar a slitar san sa buirte ar náis sannaige ó an mór Mary dear a réitorgan in chuna chóir nó Conor Calísan son Ed imimeóir lár forca ó an bhór Rian Maher mar sin puc séir a bheith a gcuin do ó an mór Mary agus beag nach cheadan ómata mehansa a barca chrócaig. Seagadó agus maris go ná an dá héamh ag déanamh seach níhil chun socrú sí sin ben ó chanar an sin leis an bhíb muí buí ar an sin ar clé agus banistóir na fórne taobh leis an sin agus sin John Maloney. Ní leon dát ghfuil taí ag mirtan go speisialta Ben O'Connor
Craibh na haireann buaite ag siúd lena clubban sa gan dat lá le pádraig leis a club síseach seachún inis níl borca túirt fans beagfuil sí sin buailte go maithe gan níle deire mar cúil í sinna methir fóraíl mar sin an dara iarracht a methir fóraíl ó óran mór marí go dísa. Se agus an gá ceann a búilte ar fóí le an éil bor ceann amháin ó nimmert agus an ceann eile bhfuil is éir an sin seo Gearóid McInerney. Se a sin buailte fadan sanna ga cían Collins ach níorbh chud umróí féin Olaf go son nach deir réitor chalísteanta ar cean de chusantóirí unráhan son agus an poxéir brontar a son ba chaine má go sé a bhar san ar a déblín an sanna fetí déarn. Se agad out sin Jerry McInerney ahar Gearóid an sin ar dhéisian son leis an mib glas ar an son agus fear rinne anna chuid action an seo thar na blianta. Seas cíimi dara fix giban take siar inis chunaí seo hógant a chiad deis scórála i gé dara sa chiad lení bheith sí seo ias go má há sé díadach le stig don le líne ina le féin buailte suas leis i clíáin Cadí anna sé leis an níoracht son bhfuil sí sin buailte go maithe go dara tá an burt mar cúlsásta go bhfuil an bratbáin ádathe agus chuigneomach go lethe mehanne agus tána fórne ar chóscóir. Sin poxéir den scóh se anna ada ón chúil agus ní a bhéin rud éas go faoir chur a bheith. Sin an sort canasíocht a bheith sé a sú leis uig. Se sinné go díireach é Gandát ní bhhailinn a bheith chunam go brúir na miróí óga ach nó an tú chomasan chatha tú a bheith sú leis a brústan ach hiachar sinna gáir iarracht ó Alan Burke agus pointe don sco agus freigra díireach ar fointe Darren Fitzgibbon agus óran mór marí me chun cín ríis. Se an scór ó Alan Burke an sin anna fios a crinasa ón le hosí lá an son. An ráhan is a dólar an únsaíach cosantóirí ó an mór bharí róbhach óbhach deir réitor ghfuil chalísteanta an son ar an imimeóir Lord Parker rian methar nó níle deir réitor go raibh an imimeir son gleach go má agus chuige líróid Harris a taobhlíne mar sin tuigh Jack Doyle chasna chun an tug sleasa hógant agus buile sin slitar chasna na parke ach star chosantóirí ó mór marí agus sellh a slitar buite ar naise son le sanna dólar an únsaí Alan Burke déirigh smachtach meidir ní raibh se ábalta agus thug sé sin deis don rá pointe eile a ghaimsú agus é sin aimsethe an son i gcead Darragh Fitzgibbon. Se fuair sé pass cliste an sin óna an a lecholaí Alan Dennehy agus ní raibh dátaine agna go raibh se chun tuairt faoin scór agus dairigh leis. Díon go díireach agus pointe don scóhaigh siúd agus seachún inis Cathal Carroll le teachtamach leis a slitar a sin buailte suas na parke ga Cathal an rá a dul ar an únsaí iad a fásta seach sa chluhann so agus iad a déanamh a bhad níos a bhar cadí anna sead leis a slitar a bát anna chosin go dó i g óir mór marí agus éis le locht takeíochtta na galí iad bá beásásta leis an níoracht Andrew Cagney teachtamach inis a caiilte Andrew agus heb buite anas i g Gearóid McInerney a sin buailte suas na parke inis i g óir an mór marí a sin chura ar fóraíl agus sin an tíúireacht a hámethe ar fóraíl ó buchlí na galí go dtí sa chluthe. Agad out ha gan éon ceann peilte ag buchalaí an rá go dtí seo ar réan nos. Níl go dtí seo Higlint na fórnar chóscór hochniúm sa barca chrócaig agus Fitzgibbon na teachtasna an son chun an slitar san na bhachtain de chalísteanta ar a bhar chéana agus is socha go béh siúd nó gamla scéal níhéad sé Darren Casey tháinig teasna an bátastan chalísteanta ar Darren na son agus cuioine hánigus seach ar an sin beag anín tóthalaach beidir níos mó na malíiseach a chríochní se le scóir sin marcha cuinn gandát i bhar a dethór an mór Marion son agus Fitzgibbon gandát ag dul trasna chun an ceansa thógáileach tá cuine de imráí ó an Mary síanta ar an tehilin an farcin sin ibar a seachtain sin Liam Kane agus níl cuman na maithas ar. Níl cóirlaí seachar a son ar Liamach a leanó forraig an scuilig an réitor le dara an tugséir sa hógan ní anna go fólach tá sé me saolanis chun fiachant an bhfuil Liam Kane ábalta leanúnta raig ach stólam sa go méid ní dólam go hen dro bhfuil le bethe go dóga sé cúpla nómata teachta go héin ach de sin is nuair a leanó forraig an imirt get Darragh Fitzgibbon an pointe a ghaimsú chun an rá a chur chun cín don giadúir an sa tróna. Bheadh sé fíor habh dóibh gach seans a thógáil más féidir chunig mar champíní chu chuinnig sa clifa gan seoisiir agus an méid de cheansanna a chail siad sa céad le na riir a tíir a bhí an tá lá buhear a hir hail go réirigh le an chorn a thuirta bhaile lá
Skiban lena iarracht agus ba fáúil go gurach sé sin Harris a trasnáin agus hiach go bhfuil an rá methe chun cín. Tí faointe ar chlár scórachas san gá faointe ag óran mór marí agus an pacomach inis a thugann go Rory McInerney ten se fada leis a báutasa an bháil an san istig ige Neil Burke adul ar an ón síl Slithter san bhailte staach bhfuil sí sin Harris a trasnáin tá déir na muir cúil. Til sin cólín chomachas a dechfá riomh ceapim se chunal bhís a go raibh se éis gá Jens a chailún ribh sin agus fechar an ramóir dós agus an sin rise leis a chosta náde agus cadde sin mar crinneasa díirech ón taobh líne anna scór ar fad ó Niall Borkenson. Anna scór ar fad agus nuair a chin tú le miróí tá le héad san fiochan an chléas a chóisín plé agus is dócha go meid daine rá ní chlé gur chluthe sin plia má gimríonn tú mar sinna. Tá tug se a bruntan níos ar óran mór marí agus sé Liam Kane fear a bhí gorte go nómatáin tá take teasna chun sinna thugann troíocht bag siúd a chuise go fada le Garród McInerney as cuiilteteach go tappaigh I go Garród McInerney cébú go rásta Ross Malone take amach do róran mór marí. Selivan ar Slithter níos go gé pára cín flúta go dísta fachtaige siúd ach deir réitóir an tungfuil chalísteantaige Jack Mead go raibh sé tar glá le pára cín mar sin tugsa ar isteach agus de sé le ige Neil Burke puinte eile chaimsúd. Bhfuil hánig sé chun tosaigh agus déirigh leis an sellh áil agus hánig an lán cholí isteach ar agus náíre ní raibh mór an ánacha an adóg séte agus an puxéir brunta agus Niall Burke réig chun an puxéir seo a thógáil agus ó scóráil más féidir leis. Ba ceart go mecha muoíon in airde get tar éis an íireach de rinne se an déhlína cúpla námad ó hin. Se ba fáúil gneoch se an scór sa gan éon dearú deanta go de Burca agus óra mór marí buachlína galí a mecha chun cína éis an a barca chrócaig. Gan mór an atar a chaim se rá gan nach chulí atar an dá léir. Se chun pic Gibbon há sé fe cálach go dí sa sachlathe agus bhfuil sé sin seolt a Harris an trasná níl í sin a methe córaíl agus mar sin fanan san scór mar a bhí. Se beag díama ar leis an íireach sin mar bhí sé tar éis an obair dhéana dhéanamh agus an Slithter a bhóla agus éúón gos an tóir ach chuig an ceann sin ar dhéisiúig. Ba sé dhéis agus ar fóraíl agus seachún inis óran mór marí de se custan rápainte chuidir in na fórne troíocht a stachan san techa lá an bháideoir Cian Callan de bhfuil an Slithter amach chun chalísteantan san níla deir réitóir leanaráig agus sin go díireach a dhéanaan Jack Doyle take amach an san Seliver Slithter fósa ge Jack a bhile suas na Slithter an san I Joe Conor Buckley a sin a methe róáda agus ní thug sé an seansa san do Conor leis a passan. Legan ó sin an darna ceanna taim ar fóraíl ag an rá an san na trí an aige dó. Trí gansanna chutha ar sréan sin ag óran mór marí go dtí seo. Ní bhíad leachta óg an san tacinn slío fadón gaiileh cadé mar lá gómh san mar beisiad san na fáichan deach ar lechanna an óran mhór agus aráile héin béidir má ganna míad na leis na cumáin go méid deise gine immert an geann cheathrú an CLG agus nach buantach an dúis é sin ó tháinig na cummórtas tá isteach ag túsan chéad sa gan dáta níorhachtarrán ó chéirí Seán Ó Callag ó thugasteachad go mac créimhacha ile éan again créimhacha idir bhenach agus créimhacha seoir agus tá sé déanamh anmhachas an gluthe agus é sin díreach ráitigum tá puinte éidir ag ceair fachta an sun ag darfa Gibbon don rá níos tíómatí a go methe agus na fórne ar chóscór. Se an taon scórálaí a bháin atá an rá inniuh ceanna bháin ó nimmert agus trí chéile ó na pochan na séra ó ag siúd agus ceir a cholíonn an taobh. Se Rory McInerney leis a pocamach is dhéchan san tá sé díalric Niall Burke a chaimsú leis an héna éireachta dhéanaan se ní chaim sé Niall an nóir san nach bhí Liam Keane ina rúiseacht agus bhag sé siút Seliv ar a Slithter. Ní de san réitóir rá go gaise an líród agus is tólann go raibh daoine rá lá na seachtaine i fact go raibh ar na réitóirí a bheith anna dhéan ar an réalsa mar go raibh sé tarlú ró vinnig. Tá go dá bhfuil ceapan siad gur chaise an ceantan a chóiranta bíonn sé deacharí de léamh mar bíon na lads ag cleachtain na passan a live an tám go léir agus tá si déir chu tapig sin nach tú cinnta fútha. Agus Darren Fitzgibbon is son na tólann go sé dearag an pucsa ar tapig san na hógant. Heilteas machta an Slithter agus bheith sé siút rásásta
go bhfuil an selle buite anas aige an rá a sin sá chosan tun ó Shane Geoghegan take teasna Conor Buckley a buite amach go dtí Garród McInerney gan dát sin é ceann the Bert captain atága Oran Mór Mary ar a barcinmh Garród McInerney agus Neil de Burca is anna bhí chinú go Darlína le héad ceamú Arden son dianta agus é sin dianta I g Marcus Quinn agus Riger Réiteoir chun caiintean san le bharcas nadidir a raibh ní rólan gur sé sin I gceiste ga fat. Le chuir sin lábhisteach ceart go leor agus bhí sé ard agus beag carta buí a áil agus ar a fada capan féin. Agus sin Marcus Quinn agus Dimmer sé chalíist beagnach den nám atá hin níos luithe ach bhín ceann sin bhí cuman níos measar an gceann Bhí agus an carta buí nachta an son Marcus Quinn bearach a siúd bheith cuaramach ar cíimiad inis an séirchic áthógant an so agus tóca ge Fitzgibbon sin bhilteisteach ach drochíireacht agus isteach lá an bháidóir an son Rory McInerney agus seo chuún inis captain na fórnin nó ceandas na captain na háda barca Garród McInerney a bhfuilinn slitar san suas cho fada le Niall Geoghegan brú á chur ar Niall Geoghegan agus a buite nas gan rá agus a Conor Buckley ní sé siúd ábalta an slitar a gáardach agus Peter gamnis ge Liam Keenan is a taachtamach leis agus é sin builte suas na park I g siúd deanta go maithan son a g Finbar Cagney don rá a se Clibberton son a lá na huair agus a buite naisinis a g Finbar Cagney bhfuil chalís deanta ar Finbar níle de Réiteoir Lena Raig rudí inanse agus pas glótin son inis agus seachúna rá inis ar an ón sí agus é sin builte isteach bhfuil sí sin I mehead fóríl tá a de Réiteoir agus sin an tíúir sin an carúíireach tólim nó tíúire nó Élan seo agus tácha an scóir sin a ligint an bhfuil. Tólan go bhfuil deir se tá sé cad ar chlár a scór nó a bhfuil bíidir ar có scór. Ní lena harúar na scór in us. Ní lena harúar chlár na scór mar ní chu sé sin ar se trasná agus ní tólan gribh clú géine típ na parca bheit cad a bhí atá lú an báta san. Ach ná bach san. Jack cíimiad in se. Cad go dtíad a chád thar lún tó bhfuil Réiteoir a dul ar neischan fiachant a rí séad. Déir sú le seo bhfuil sé sin I mehead fóríl. Agus an muir cúil takeiste machanis agus níl sé sin cadathe be mí ábalta leanúnta raig leis an na mirt agus é sé pocamachchas san ó Rory McInerney. Agus é sin builteachchas san a g Rory deanta go maihan san a g Niall Geoghegan ach deanta níos a bhar an san a g Alan Dennehy a buil an slitar suas na park an son có fada le Darren Casey me siar as glóte amachchan san cho fada le Jack O'Callaghan a buil an slitar chasna cho fada le Daniel O'Flynn ach ní siúd á machmadidir slitar agus deanta go maihan san gan lán chúlaí ar yes Sean Bannon seachún Oran Mór Mary a cad é mar ghuailinn an san a g Jack Buckley bhfuiltin san le imreoir Oran Mór Mary chalís deanta ar siúd ach tá obair an son ó Jack Buckley. Bhí Graham aige ar a lámh ceart go leor ní a bhéon dót faoin go líis an bóta so ceapan féin. Agus nuair a tháinig sin an ggóilinn ar dús an sin ó le cholaí lár Jack Buckley an sin agus nuair a bhí sé ag teachtamach leis an slitar rug ras Malone na níl an cinnte Graham ar a lámh an son. Agus inis Shane Fitzgibbon imethe trasna chun ceann eile a bhóla. Sin bhfuilte ige bhfuil sí seo me thar se trasnán gan na faointe go dún son I g Dara Fitzgibbon. An cén scórálaí a bháin atá ag an rá an jobh agus gá ceann cailteige a cói cén scóráilteige rud a dáibhad níos dábhachtaí. Se agus iad sanna me chun cíine inis a bhana siad chun cíine bhd. Ní anna siad mágáin Alan Burke Shellev ar is slitar éis an bhfuilte siar inis go iad drá fáinach an sa agus Shellev ag Neil Burke ar sin a chiach túr de chosan túirí an rá timppel ar siúd a Réiteoir agadóg sé numacha cos céimna stólim agus puck sé runta an sa idir rá agus pe sé san deásásta leis sé slíonis mar beidir go dosna Oran Mór Mary níos atá bolalas a chléis sé a sacrú síos níos Buckley chortaí. An mulle tiltan sin ag cosantóirí an rá mar thuig sin isteach go tapigar agus chuir siad stop leis agus ní raibh sé abal an slitar a immert
níl cuma ráthasta ach sin an scéal agus an tuxéir a dógála an gúil Byron son sin Cian Collins. Cian Collins an chlánach leis sin cean mór fada sití sin is go Jo John Canóid gohfuil deisian tug an rá bháideach McInerney son hir sár chosint ó captain na fórne agus chalísteantar sin níle de réitóir leanaráig runaíon an óra mór Mary iad sunna dollar an ún síis agus Rian Maher a bhfuilinn slitar san suas cho fada le Neil Burke a dollar an ún sí túair sé siúd fest na Polly agus bhfuil sí sin seolta Harris Patán íoch nach bhfuil. Níl gan dát ceann sin imethe ar clé agus ar fóríal. Agus leanaíonn se raig leis an tapig bhfuil ar badú leis sin amach chofada le Finbar Cagney agus ní muoilin echar ar an rá tá sé tunna lorg scóir na riimiis le hama nílach denómant le dul pointe idir na fórne chuig pointe gan rá chead a pointe go an mór Mary agus seo chuún inis Sean McInerney dul ar an únsaí ach an slitar buinte gá siúd agus deanta go maithe sanna ga Jack Buckley bhfuil an slitar swas na parca inis agus bhuiid sead chun pointe eile aimimsú an rá den na fórne Daniel Finn Siarga Fitzgibbon agus fiachar sin sár scórin son ón rá agus sár obair idir na chosantóirí agus idir na chosan son. Bhar sin tíosa immerhead an scó agus fechar an lús a bhí Fitzgibbon nuair a thóg sin pas sin uig agus cad sin mar píosa sciile agus píosa crinneasa agus cad sin mar scór gachúlín idir na fórne agus é sin tiltte an rágadí seo ag immer beagán in níos fearr ach ag brad an nummarcha don na scórne ó Shane Fitzgibbon. Mám srudig an éiríonn le óran mór Mary sríon a chur Fitzgibbon déananig sé anna íomhréichdóibh. Se achas tócha go dechar sríanach meidir a bhar ceanam tu amach tócan san ag Rory McInerney am head ó Lorna Park a deanta go manson ag Rian Maher ar scuile leis an slitar dul istechan son agus é meisteach go dtíon lántasach Pádraig Keane pointe go dísa aimimse ga Pádraig se dechar ar smachta gáilte a slitar a son mar go bhfuil inar an brú ochar ag Jack Meader sin cé bhfuil sin go déirnach deir réitóir Tholan go móil Jack Mead amach sin mar sin be pok seaca cúg méad an do ó an mór Mary is deisicha son an barn a leidú go an foiointe bháin ríis. An dóta agus ní réon dóta go méid Neil Burke dul trasnah seo an lán tosaí an sin Pádraig Keane agus é géirí an slitar sin a bhchant agus se is tá cearta chuir an cosantóir an slitar amach ar an líon san lena chos. Seas Kimi de son has gom gomín se ábhrí níos a réifar a sa thuas a feteach Kimi de son go díireach go bhfuil an réson an neartathe ábhrín inis mar han na bratan son díireach an aice le Neil de Burke tá sí sin na séide neidir méid túncha róbúir a gin réicí an ar an gléasa. An bhfuil tá sé congra go Lord an taobhlíne ní leon rud éasca faoin bhfuil is air seo chorbe ach ní leon dáta má aigenach go bhfuil sé má go leor agus crin go leor chun an spreacha aimimseo. Se bogad glasar i cheann agus he fiochantinis i John na Polly seach nóma go le dul go le hama Neil de Burke agus é sin builteige tá tamil ó fuór ó an mór fór agus é sin seolta Harris a trasnáin sin iarchtans go ó Neil de Burke. Ceanálinn agus bhfuil se go deasí se le th an trasnáin agus níor chur an gléas seach náachar. Amach tapig ríis tócaige Cian ó Ceáin ach ní bhuair gon rá sellib ar a slitar abátas agus po sé steach a ríis an san lína láú ach dheachra chosantóirí an rá anna choimir tit atra i ddíraigh an slitar son a bhúmpas was na Parca agus Finbar Cagney an son ach bhíocha brú atá Neil Burke chur ar siúd agus sin sá obair ó Neil de Burke an son chuir sé an brú ar Finbar Cagney is bhaig sé an pochtaobh lína dáiran. Se cosóil go bhfuil sé tar éis trú go dtí an glíán Howland son. Thosig sé ar an glíán ar clé agus é caithe bhíbre gan íomhar a dóíag a tá gachasolalat ar an scéal go bhfuil sé chun dul tar éis dul trasna más rud a go bhhanan sé ann ach cafaid fannachan na sinne ag áileach pug sleasan is do óran mór Mary agus an Marcus Quinn chun nó níthe ach Ross Malone. Se Ross Malone take chesnach chun sinna hógan teach ní chuisí sin Harris an trasnáin
mar sin poach a bheith an de cíanó Cileáin tá na hen cean go dísa tócha tappa aige ní léon dáhar leis ceansa mar go bhfuil se fnacht dá an iad hain frapálaigh iad a réiteach agus é sin builteach again is go dtíon lecholí Lord Jack Buckley is an módí a chofada le Dara Fitzgibbon há luas a gan bharsá sé pointála pas láimh seacha dtína cheaptéin agus captéin na fórnan son Daniel O'Flynn a tútfens cruach agus a ríis tá gáfuointe idir na fórnin. Anna físa imrethe idir é féin agus Fitzgibbon an sin agus Anna Chrinnes ar fadó captain an rá sin Daniel O'Flynn. Ní mna sásta tá Jerry Mack leis an gine sin. Níos an rá Ormór Mary dul ar an únsaí ach cosantóirí an rá an báta báin eile a buachtain seileh ar a slitar agus é sin buailte suas na páircaigh a Alan Dennehy ach níl na tosa ábhta sin is machtú ach féidir ná raibh ach idir ábhta brú san na chuid ar an lánfúil sé an géigen agus bu sé sin Harris go taobh líne cén cinna haíon le son ní dóla bhfuil na himróí sásta leis a cinna son. Oile mé ach ag an ócéanna tá cinna gentan sin ag an mhuir líne Fitzgibbon imethe trasnach an dóthógáil. Tíimi banistóir an an fun Jerry McInerney is ní móna sásta há sé siút Darren Fitzgibbon inis ten sé siar leis a pucslasa deanta go maithansáig agus seile buan as go pas glóte an son agus í sin bhfuilte staige chófada le Jack Doyle agus sin immert úntaach a rís a go pas Fitzgibbon go hálinn ar fad. Se an dát agus bhés a rágaróidir a brad an umarcar Fitzgibbon agus an istá bert eile den na tosathe tar éis scórna áil agus sin córtha má dóibh. Sin anna chóir a ghóibh mar cai siad na scórna son ar fad a gáil caiig na tosa ar fad ábhrín níos a bhuaí anamh agus gan an brúsan a chuir Darren mar bhí pat rá níos glótha a se anna chlibarta son inis is stig dain a le an rá cadí anna go réid tóir lena ráig go déir se céh bhuaigh seileh ar a slitar deanta go maithe sanna go rion me ar fearrága mar anna bhain sa iad le agus dúrann se siúdfan drug bhfuil se sin seolta Harris a trasnáin níl agus sin an chuigúíarach a methe ar chóiríil ó Ormór Mary ní léon bhfuil nechar ar an bháideoir an Cileánach an san Cian Collins leis an pocamach tappaig a sin buailte cho fada le Darren Casey Derek Jack Doyle a ghaimsú ní raibh Jack Ábalta an seileh ar an slitar gam le scéal a smachtú agus he buaiteach bahanas an so ige Ormór Mary ach cahall Carolyn na rúiseachtain son agus Ábalta an dain séir san na glanna bhfuilinn sin slitar san suas nadidir céhí sé déir go ghaimsú ach bhí Alan Bannon an rúiseachta Ormór Mary agus é sin buailte sísan son ige Alan Bannon a chu rís níl sé sin ábalta ceandan na himiróí féin a ghaimsú chun bar ceagní a bhfuir seileh ar a slitar agus é nistá sé ag Jack O'Callaghan á bhfuil san isteach a chu rís eile siad na cosantóirí atá a bhd chun cín in na tosathe go díosta ach féidir go bhfuil Darren Casey i ggéise chlumsa mar tá seileh ar a slitar buaiteige a cho luas go raibh sé buaiteige chail se ríise Jack Doyle in is sé tachtasteach i dtíarg cabhrú leisút Jack a methe siar agus é methe siar cho fada le Kevin O'Connor bhfuil leis se deisian is chuirbóide a Drew Cagney cadí anna sé leis seo agus túair sé bhóide an fiadbóide don ruthe agus an na siachaú dón son aige Andrew Cagney. Písa deas imrethe uig agus bhíon spáistecha bhí fear breisecha agus rinne Cagney go hanma tháinig sé isteach agus rinne sé an ile níos fear dó féin agus ní bhéon seansing an cúlbáire an sin in áí repéire. Ní raibh agus hiachar sin in is bhcha sé faointe idir na fórne beag scórna tastáilt ó Ormór Mary. Ní bheith sé dábaltaí a gháid muna rúsín na tosathe sanna stig agus muna féidir osmachtaí cmead ar a slitar. Jack O'Callaghan is seileh caiilte geisiúdal chalís deanta níle deir ó réitóir agus seochún inis captain na fórne Gerard McInerney a bhfuil an slitar san suas go dtíon lánta tach Pádraig Keane puinte go díosta aimse ge Pádraig a dul leis chun cín deir ó réitóir go chalís deanta an son i g Jack Mead ar siúd agus be díargáilis a scórsa agus duineach go bheith Niall Burke a thugad teasnach an íthóganta. Se an dót mar is go nach bhíonn sé fíorhabhachtach an chéad scór eile áil tar éis dit mar a dúramar aine féin tar éis dit cúil ag géile agus bhí sé sin ina cheann an sin ag Pádraig Keane gus rinne sé jabhónt gan son chun an bhfuil is séir sin a chruthúdá féin agus inis
deis éasca galore ag Niall Burke. Se Niall leis an fog séra san agus níana sé ein darúd leis sin agus ní a bhéon scór fachtacha leis 7 nómat bhí gíargá leis sin agus inis ní le chuig pointe idir na fórne agus nómat le dul go le hama. An Carrow score on Niall Burke. Ní le cólí na bháin feite ag a bertile Alan Burke i bréhénte agus ceann bháin ag céanana bre ceirte. Se fuair sé sin luach chutha sa tíú nómat. Cha sin I methe mar haris an taobh líne. Cíimi de san inis cocht na gaothe agus é neartathe agus an cumir go bhfuil sí sin go bhfuil an rá a gimmart na cuine. Agus cíimi de san an lech cholaí ar yes Alan Dennehy take amach inis chun é seo thógan tú fagad dover siúd. Se lor agus san chun í sin ó thógan tapig ní a bhéine Olaf Dunbass mar sin. A bhíoch aon dát faoin spéir ach go teola sé sin isteach I Jonah Carnoy go rud a thod diantaige agus é dearg captain na fórne Daniel O'Flynn a ghaimsú ach túr ber timplar Daniel Thorimertó Daniel an pastan na chorhaige sin a bhailt bhil amach captain na fórne san na bhil an slipper amach pófada le Conor Buckley agus pointige Conor I chiad pointe dunglathe. Chéad scór dó siúd ach d'éirigh leis an chance sin a chruthú dó agus é scóráilte go maithan sin ag a Buckley agus an sin cílíonn sé sin go bhfuil sé cholín idir na fórne ríis. Se sé fointe idir na fórne an sa nómacha le ledal nómacha le am leis an limmer an rá buachtan sellver a slitter san an bouta bháin eile agus í sin bhailte fuas an son ag Darren Casey á bhil le trastan son chofada le Kevin O'Connor bhfuil se chuoine ver bhád in íl tá se chuoine ver chuinte í bert las mócha dá dúach sé an pastan bouta. Bhí an dát bhí bertacha ag rithí drón cúil agus bhí deis cúil an ar feag second ach thóg sé an scór 7 golín idir na fórne muid a ddridim le hama sean sa Gordon Moore-Mary. Agus bhfuil freigra chuid a buinte san tá a déir a muir cúil agus 10 second chase an rá ceann a ghaimsú tá ceann eile fachta an son I ga Alan Burke. An darna ceann ó Alan Burke sin ceann fíor habhacrach dóid siúd freisin ach scór tábhachtach agus má srúda an éiríonn le Oran Moore beidir scór na go eile áil rib le hama choróigh sé lo. Déannig ní leon dá tuis an chalís deanta gan an son ige ceann de miródaíon rá déir ar réiteóir agus beidir bhfuil deis an so ige Neil Burke tacht amach agus an bearna san a leidú níos a bhú mar a hasan rodéis tá sé faointe idir na fórne. An bhórcach fiachant Joe na polaí díreach leistigh den na le féin. Fog sé fiortáchtach a sethe seo muir taobhlín teachta sanna sa rá leis coolú siar. Smachta bhín siad uanta Nis caiigh sé féin a thochrúir ríis. Nis thocha go bhí seán íarach dearnach I chiimi don le. Sin builteisteach igen Neil Burke ach droíarach tuag siúd codit sí sa níis ach thorchas into ríis igen rá agus hena libert carta san isté céhú heag selle ver a slitter bhfuil deis ige Oran Moore an scór dearnach don le a ghaimsú ach sin lebla cáilta síos agus seachún amach le Jack Mead leis an slitter do Oran or don rá am le scéal. Bhí sin pasáilta cho fada le Finbar Cagney sin feicálach go maith an sa chiad le sin bhailte amach an son ige Finbar Cagney agus an adóg de le hama seo sétan son ige an réiteóir Colm Cunning agus siad an rá a bheith sásta mar siad sanna hách an cíine lár na huair hena deir chlár scóra son náid 7 ige Oran Moore-Mary. Agus cíimi bead Oran Moore-Mary a hosning níos a tápólas chléasa an lántas hachpára cíine fáid an chiad faointe feit. Seagad dá sin pára cín agus ag tuairt an sprucht agus se tábhacht Fitzgibbon don rá a fór na scór na galéir agus cad se mar cholín a fór Niall Burke Lashley trí den chéad lehan sin ár scór go Joe ar fadar fad agus nor a hit an ceann seo isteach I méil an Carnoig a bhí deis cúil an ar feig le second ach rinne garód McInerney an bha agus seo cúlín eile Fitzgibbon cad seo mar pís a Lewis agus pís a crinne a ig siúd an scór go Joe ig siúd agus ceann eile sin ón lán tosí Daniel O'Flynn agus ag an óm seo bhí na lads ag immert go hanba lads an Ra Lorcan sin Kevin O'Connor ag chur leis na cuidíireachtaí an Sean Cole an scór is tábhachtaí bhéidir sa chéad le agus é sin feite ag Andrew Cagney agus féchar an slí in the éirigh leis an ceann sin a chur isteach ins na hangachaí.
agus ibar in éag teachtain seo freisin Kevin O'Connor cada sin mar iireach dúigh siúd agus ag deire in chéad le déirigh le lethúsaí lár Ellen Burke ó an mór Mary odscóra áil dóibh siúd agus sin mar a críochnaí cuasaíonn seo sa chéad le. Mar sin golóir le déanamh ag buachlí na galí má hasníomthe teachtanas sa chluthesa an rá ábhrí níos a bhar náhiad sa chéad le ach tá le eile fós fanta an sagandíh beo ar YouTube TG Cahad ach siad an rá atá chun cín an sa ach be míad na thnáis go lua leis an dara le. Great players in our game and all codes started there.
Se fáiltar over nasin sa go parca chrócaigh na síl se lasta an sa mar ní fada go me se doracha ach siad an rá atá am ar a barc agus níl se doracha gáibh siúdal lá na huire mar go bhfuil se san chun cína fet hen I de le 6 pointe agus be se sam jásá leis slí chuige chéad le. Beg an dat agus nóir is muoíon tú beidir go ráidir ag gimmartaí I gcuine na gaithan sin sa chéad le. Bhí an stílimmarthe chu Har bheith éfachtach ach mar a dúras beidir leis lí nó fenáma sa chéad le bhéidir ag brad an nulbu don nómarcha Fitzgibbon ach cadéim ar imráir agus cadéim ar has baintas a thug sé sa chéad lehan san agus an cenaíocht atá áthúirta go dóibh ach tá cuidmhacha ag immart go mai go háirthan lína lán cúil tá cuma maithir thu go léir agus na leid leir Park Jack O'Callaghan agus Kevin O'Connor agus cadéim ar iireachtaí ó Jack Doyle, Conor Buckley, Daniel O'Flynn agus Alan Cagney. Ach tá go leor obair déanta gan rá le blianta beag an nuas leis na fórna faois agus tá sé tacht agus a tacht agus a tacht. Á gan dat tá cuidbad tá na míúir buite chun sin agus tá well cúpla blian ó hin bóig sin a chréibh míúir agus sin rud a tá fír jaachar a dhéana a bhí gúnda churcaí ach tá na himráirí a cá tá stíláilin a cá tá rion Ben O'Connor ar a gcuidíireachtaí taim cinnta faoi sin tá sé tar éis dul isteach lá mar cóteálaí agus é a choú le banistóireachta an manistóran sin John Maloney. Ach gan dát ní hé seo an tan chluthe a féidir le bhí iscint mar lá na huire tá Roscomáin agus tír ón cam le scéal agus tá sé sanna gibert ar TG Ceathair an chluthe san iarbheo agus é tacht ó Park Douglas de Híde. Ach rud a bháin eile leis an rá is fuair an anógiad agus í mar a caiintrumis an chluthe san na feit adar in héin. Bhíidir sanna sa 8 blian á hin. Sa chraibh sóisiir, chaile ar éis sin ach aber beg le héadí Jack Mead is solin bhí sé siúda gimar lásan túair sé sin anna chair gáibh an taihí san na bheithe ige. An pí a taihí sin choróigh se lá ceart go leir ach tá an lús fótha ceart go leir agus tá is ag áran mar marí go bhfuil cuidba habre le déanta le déanamh chu darna le mas rud a go bhfuil siad chun an chorn a thuirta bhaile trasna na sionna na leo. Tá go leor le déanamh cach ní gagam sará leis sé fearrá sit in elim nach mór de scó nach mór do bhena é sé faointe idir fór nach céimi de sahanis na himiróí chorahanna bhadní sa bhar ar chéile agus a réiteóir me heisteach a chun dul chun caiinte le san sulla gathe sin stitarteach in air sé airrod le déir se le siile bhena caiigí webh é sin agus leanráig leis an nummert agus sinné istólim an rud cíalhar le déanamh mar gan dát tá an idir san le buchtint agus le caiúntan sa blion fada das na himiróí sa agus brise cruí don té a chailen an chlusa a cha sin caite seachan is ó an mór marí dul ar an nún sí agus rian muir mehar san na bol an slitar san chun cín agus é fachta a chunis bhfuil deise go san ar an chiad scór don dara le Barca son na third fence beoch agus gan nach 5 second a glóga son agus snéan túsa bhí tastáilt ó an mór marí. Seanar a hangad ar amachchan son bhí cuma Har bheith jungháilte orthú agus créicnig an písa sin le pointe álinn an sin ó Neil Borch agus beag siad a sól le cuidbha scór nó isteúd sin an príomhscór álaí atáco. Se agus be sé siúd chótáchtach dó bheith seachún an ráis agus sellbhar is clitar an son ige Cathal Carroll le buil an slitar suasa son chalíos déanta an sonnach ní móna sásta atá elim benin le cinan a réitóide ach gan dát is anna bhí chin tú nó ní chin tú réomh réitóid mala tú aganine mar sin séirchiigh brunta an son idir rá ach gurtú ó chorás nadidir cé go dtíach íon se an chalíos san éid dear an Fitzgibbon take amach gan dá chun an séirchiigh go hógant a chóirlaid sin is chur a ceanta imiróí an rá am leis céal. Se tháinig sé is Jack go láidir ar ceart go leir sin ibar a cethir an son Alan Bannon a tháinig is Jack go láidir ar ní an tíon se leis an gine sin ar chur a bheith. Níon an imiróir Lár Park an san Kevin O'Connor fach mór de siúd agus há neartá na bhachaid agus is tálim sa go raibh réitóir ceart an cinine son a bhrunna ar an rá ach déis caiisiad a bheith anna chóramach ó mór marí téistóh an pointe san na raimsú aber Aníocht idir a bheith jungháilte agus a bheith mí chóramach agus mí leachfar agus sinna Harlinson agus sin cólín éasca go leir scóráiltain sin ag deara Fitzgibbon dóibh agus
ní bheith géon 5 ag Fitzgibbon má aon sé deisina chohéasca lei sin. Ní bhíon agus máthúir tún na deisina san donmhar ceanna bhísmórál go seola se an slitar san thar se trasnáin. Seachún ina seoir an mór marí ar an ún sí nimró lár parca rion mehar stolim sa hen bhfuil annachlathe go dtí sa imar a geisiút ach go bhfuil go leor a tastáilt bha os na tosathe eile a che sin ráte chalísteanta an son ar Neil Burke agus de sé geisiút a dar a faointe don dar eile a chaimsún sa. Ná bhfuil fair play de Burke tá sé anna eáach ó hús an dar lehanse agus se an darna scór uig siúd. Ceanna bháin níos luithe ó nimmert agus sin an darna ceann uig siúd ó bhfuil séar an sin sé cholína tá scóráilte ge siúd agus seach golín scóráilte ag Fitzgibbon ar an taobhile den farc. So sort comórtas crinneasa idir an vertical. Se agus is socha mar a bhí se rá fet go ratha sé go mór an na cosantóirí a bheith ábaltas machtaich mead ar ceandas na himiróí sun. Sagad ó chuig golín idir na fórne. Se agus é sin builte machtan sun a gan báideor Rory McInerney a me hesuas go lár na parke. An ráhan is se bwachtan selib ar an slitar an sun agus deanta go machtan sun. I get óra mór marí agus é sin a me harise ta blíine agus further an nómad brún sun ar Jack O'Callaghan nach fós héin má selib agus sun ar an slitar nó bhfuil scam le scéil sead óra mór marí inis go bhfuil selib ar seo agus an pug sleasa ádóganta go sun agus é áthóganta sun a gan Mark Hannify. Tugann siad cechatábas go satáise an bearna sin a leidó agus ba ceart dóibh díú ar chuinte a áil I nuna de bheith díú ar gír a cúla scóráil. Se sin bhfuilta fucht maithaige Jack Buckley a bhfuilta fucht an parca gasisiú an bhilta bán eile is óra mór marí a dul ar an ún sí scórna a tastáid bhaithú mar go bhfuil sead sun go mór leistír agus sé Sean McInerney is atá dul ar an ún sí McInerney ón nimmert ach an polla bhfuilta gasisiú as céán na rúiseacht an sun Darren Butler an sun dá an rá ach mí á cartan sun le íirecht le Sean McInerney. Mí á ceart ar ceart go rinne sé gachrúdaí gceart dúmpic sé go deas agus cad sin mar bhí agus hiiste síos chuige an Rusantóir an sin Darren Butler ach scior sé as a láh. Dúmpic sé ceap sé go raibh an slitar in a ghlachaige agus bhí sé sort lethúmpathe ach scior an slitar as a láh amach ar an lína. De eile ag Neil Burke chun a sríú scór a áil an seo ó leama. Se agus sin bhfuilte go maithaige Burke cuman na maithe sin an bratbán ordathe agus inis ní le chuig pointe idir na fór. Ceir a pointe gam le scéal idir na fórne. Ceir cholín atare agus cuma a bhd níos fearr ar óran mór ó lehama aim se rá tá si tar éis socrú síos I bhd níos tapóla ná mar atá dianta ag an rá ar an taobhile den scéal Tá nach cholín amháin scóráilte ag an rá ó lehama. Agus hiachar sin níl Cian Collins nadidir bhfuil se sásta leis slitar núil rud éigen teanta ge leis slitar. Ní hiigim go dtír a cadán réitóir rá leis ach tá sé take heisteach an dul chun caintead agus carta buí bruntaid. sé carta buí brunta ar. Agus sin brunta cíimiid a sahanna se chuá seach an slitar i fi go suas an son. Agus is son go bhéh mar cúla hógan teach slú a dasbailithe an isteach stránóna a feit sé bhíle tíchiad agus is sé duine agus sin slú a mad a chréibh idir bhánach agus chréibh seo sin na Gandát, nuair is muoíonn tú nachfuil an seo a ceir club agus gan club an sin seir a chéirid sin slú a jazz tá is gom go bhfuil siad caiilte stig sa stad olmhór seo ach lá olmhór do gachaí le goine tá ann. Se go dtír a chabar an cheir chum in bhíon tránóna ní bheith leanta chum massa a chu riamh agus gandát na héna réir bín se mar bhringlódicha immert ar fáca chrócaig agus go dtí godánig na cummórtastáisteach na cummórtas ile éireann ní raibh an deistan i gceann go ná imireoir agus siad san na himireoirí is tochtaí hagann sa CLG ach cíimiad a sahanis carta buí brunta an sun ar Alan Bannon ní a bh réitóir sásta leis sin na son go raibh carta g mar go mhailte gan na himireoirí an rá lena Chumán Darren Fitzgibbon take amach Ilan Gergama bhailte gine bh clíháin a raibh sí sin thra se trasnáin agus cad é mar scóran ó Fitzgibbon. Ard scór go Joe nuair a dhéanú déas go faoin geanson ar chorabé agus tá gach scór fíorthab seo go deireadh na himrethe lá scór feite ag Fitzgibbon ó lehama an gá ceann tagtha ó Puchan na Séire.
Shagadida, agus mar bhí Bataránís lo chuibn diabhad idir Fitzgibbon agus Burcan sa tránóna. Óran mór marí na sé an únsaí. Agus an neo siad san scór ón únsaí sa Shelibh a Slither agus Sean McInerney bhí mí á cart leis cúpla neomad ó hinúir a bhfuil sem pola a chiachahuachal ní ana sin darút san ríis agus é sin seolta har se traslána aige. Well, fair play dog the mar dúir tú mí air hopla námad ó hin ach deirí leis an sprucha imsú an bóta san bhí sé Harabed inháilte chun scór a áil agus seo scór eile an bhfuil scór eile feite có níl ceann sin imethe dhéiste agus chóiríil an sin ó Nileborg. Se agus béidir go méid an íareacht san cinúnach. Nadidir nósa go tamdún ach lean ófar raig leis an limerick mar go bhfuil Slither san builteach ag Rory McInerney agus deanta go maithan ag Jack Doyle leis sin builteisteach a Joe Captain na fórne Daniel O'Flynn a túr fé íareacht ach é sin seolta fóríl bhaig siúd agus sin échiad uaireacht fóríl ónrás a chiad le tólam féidir go le mí cheart an carú íareacht fóríl sa chluithe. Trí cín sa céad leis sin an céad ceann uig sa darna leithim seo. Se chuúna is óran mór Mary agus Marcus Quinn Cortbuí nach de siút sa chiad le Shelibh buite agus a bhailte siar cho fada le Mark Hanafí leis an módíireach inis agus an lámpa tach Pádraig Keane sé siúd a chuir an chiad scór don chluithe Pádraig inis agus é sin a cuiblinn diabhar an son le Finbar Cagney ach Finbar Cagney deanta go maithaige Finbar a tí bháin go bhfuil deanta go maithaige ach go bhfuil an paslan seolta i g cho fada le Jack Doyle inis a bhfuil Slither san chun Keane seo chuún inis an rá agus iad son a dul ar an únsaí agus Andrew Cagney inis a bhfuil an Slither isteach deanta go maitha san go ór mór Mary agus Captain na fórne Garrod McInerney Derek Shelibh a bhuachtint an Slither an son Calís deanta a siúd a déad an Ray Toad agus cíní de sahan ish ní se sásta leis a méid a tála an son ish agus na himiróí chur aithne bhúgáí róha ar na héine. Bheith Jack Doyle dribblad leis an réitóir an sin haig sé chamáin isteach é bhla imráras óran mór an son. Garrod McInerney a géirí an Slither a áil agus é teach amach leis agus chuir siad stop leis agus ar a mór an sin agus an sin haig sé chamáin isteach í bhla Sean Bannon an son so beag thart a buí á áil aige. Se ach idir sé seo don rá lár na huaire maile chuir ar gluthe mar go bhfuil sé san chun Keane ach tá agam go bhfuil siad fiochantarrin an son híos do rá a lár na huaire digtarna na Four Winds agus bhfuil Imelda Madigan an son a fada ar an gluthe agus íartas takeisiú do fear an daingan nach bhíochar seo orta daraganis bronta Jack Doyle agus na sin i ghiscin tar rís nadidir raibh sé tiltte pact tá sé fachtaige. Bhfuil tú duine leis an gomáin nó má dhéanaan tú iireach duine a bhla leis an gomáin sinne an rial atá ann agus tá an réitóir tar éis an rial a chuirí bhaim an sin agus an isis. Tubaiste ceart tar éis tarlúd an rá an son agus iad tar éis fearr a chailún. Páirt a buí bronta an sin ar nail géig an fós an páirt Jack Doyle imethe. Is cén túchar a bheith go sin ar a gluthe. Seachún Captain na fórne agus teach amach leis a Slither Calís deanta ar siúd agus éistenis le muinte na galí agus an chlór ar fada son túgurdí ag fácha a barca son dí asca an corta darag son an nochtach ar Jack Doyle agus deisinis ag Neil Burke an scór son a ghaimsú róibh agus tífuointe a chur idir na fórne. An Jackar McInerney a stoppa nuair a héan sé ag gré leis an Slither ar fachach fear atá ann. Agus neart na gapal i gceann fearr céanna. Neil Burke is. Díra chósár górsalach i lingéir go má. sé sin aráile sé go bhfuil teamacha bóhaint í seo ar chóirú Harrison Trasnán agus an bhfuil teamacha bóhaint sí sin garid istéig agus táchasint an fun again rá agus í sin bhilteach a tholan go bhéh se Thug seaca cúig méadar a bheith go sun sean cos an chlór i chicáilí sin amach an sun don rá mar sin iarracht deis eilenis i gnéal de Burca an litar sa a cheorú Harrison Trasnán agus tífuointe a chur idir na fórne ach be sé drásásta leis a túsáideanta cos a dar lean. Dá bheith Jerry McInerney tuigeann sé go bhfuil deis mór a chunis tá fear breise a cup. No, ní bhuain fear breise
Clifford the Enya on the Marian Toe and Schlitter outside Gostoma Agustin and Rud the Thai Badney's Tavaki Deshinish Bork. Sin bwltige Bork cumman na mahas sin agus hiachar sin in ish. Nílach tí pointed in the corner agus níos tochtaí fót the pat. Cougar diagar a Bork I get buchli in the galí. The Logan Tash the Call the Gimmert Nice there. Here a score fight take Niall Bork or Lahama. Ox score fight to get Hinumlan Godisha. Galore am a fog Harter to Hinom at Fantin Arira. Back in Ernie Count Iraq Olbor. Raimid twastaidir éis go dtí súlan tóg sin íarach dulbúir an carta fada go an bach beir son cé chinne bhegan so. Sag an doubt well, like symbol Anna Iraq the bhí bhil se go hanha her fada. Go bhfuil sé hard of a jacker. Íse agus sin scór mór mílte go pat agus cécho cinúnach in isis a bhegan carta darag san mar le chúg nóma an nuas nílach bhí cead pointed in the corner. Sin bhilteach in isis Jonah Carnógach deanta go maithe san I get an Cilánach sa bháide don rá. Ní bhain go deanta go maithe ach tá sé Chase Darren Butler a aimsú leis a Schlitter. Seachún a ráhan is scóra tasáiltha san chuníad san na hocrú síos mar bhí an 7-8 neomad dearnach choftan go haniscar fad bhíidir go mórchan cín bhí Cougar diagar a Bork ach an is nílach cahar diagacha leis sin bhilta suas léite go maithe Sean Bannon ar sin beidir grib léite go maithe ach trothíarach amach agus seachún in níos dear réitóir solam grib a cartaige go raibh chuna chóir ó buachla cumáin chun cín agus solam sa gnin chun chalíis agus bhfuil cinna carteanta gan réitóir. He made both sides as got. Yes, and Yark agus right. Agus cíimi runna dí tachan Parkinson de Oran Mór Mary idir in éide ag enna de Burca tactasteach náit an cuineach Marcus Quinn son gan dáit fuair Marcus Carta buíon san sa chiad le so beidir go raibh túnchar aige sin ar cinnet na banistóide ach lean ófar a raig leis an immertanis agus an puck séir atá ann do Oran Mór Mary agus cad é mar fointe a bhí ige an lechúlaí láran son Garród McInerney cúpla nómatá hen na sin dúilta suasaige agus é dearag pára cína aimsú ach dianta go maithan son ige Alan Dennehy berta hosathe Oran Mór Mary timppla ar siúd agus na Rohan Brúcar ar siúd agus an son an Schlitter facht ige Neil de Burca droihiarach dó Neil léite go maithan son ige Kevin O'Connor seachún an rá Geargá go son le scór ní léon scór fachta go son le beidir le an séú nómach go le Dara Fitzgibbon na fuair sin ó séir kick the third fence broken ish agus cuman na mahasa ar sin agus é sin seolta Harris a trasnán Geargá mar a bhís rá leis a scór son agus tá fachtaige Andrew Cagney. Sin scored and scohuig showed. Sin and bar a four and cool and sin ag derin chéad le agus cadem ar scorehuig showed and chéad score on Immert on rá se darna le agus Carú úr a clig imethe. Seachún in isis Oran Mór Mary ar nún sí deis aige Ross Malone a túrcant buchach mór a bháin eile í sin bhilteisteach sé an báideóra hagan amach leis Cian Collins agus é sin bhiltas suasan isis có fada le Darren Casey tá luas aige an bharsta de réitóir gúil chalíis deanta an son ige Liam Keane ar siúd mar sin séirchic isteach a bheith ann do an don rá agus ba fásúil gneoch Darren Fitzgibbon an counter. Sé sin fear hab dóibh an Pauline an score sin for Cagney hopla nóméid ó hin agus an isis deis ag Dara Fitzgibbon chun Cholínile a scóráil mas féidir leis chun an barna a bhéadú macha go ceire Cholín a ríis ach níl sé gente a gceith go fóil. Sin bhailte go man son aige Fitzgibbon bhfuil sí sin seolta Harris a trasnán aige níl a dearna muir cúd mar sin í sinna metheir cóiríl agus sin an Calamíad achar sin an chuigúireach ceann atá chuthair stréam Dara le drop chumachchan son again báideoir deanta go maithe Daniel O'Flynn smachttáid Edan Schlitter ach bhfuil sé seachas san nas nadidir cé bhí sé dearag a chaimsú
ach sé Rory McNerney a gaimse sé bhfuil Rory amach agus inis tá Oran mór Mary a dul ar an únsaí an feardain séireach Neil Burkinis siúd a túr Pensbrook nadidir a sé túr pe pointe ach bóth dobar sé sin amach gomach ó mar go bhfuil selle fósaige Oran mór Mary Ed an slitter Rian Maher chastan na parka an son agus inis fiachar sin the score Sór scoring san Oran mór Mary agus an tunnadí a tháinig chun Parkinson cúpla nóma dóhin na de búrca. Ja, tháinig sé amach chuig agus rinne sé go hanmha chun brethir is maithan rud é gur fear ard atá ann mar d'éirigh leis brethir agus an sin críicnig sé go hanmha é agus a ríis gan ach gá cholín idir na fórne. Tá á cholín idir na fórne bhí sé faointe atara a go lehama be sé seo sásta leis a méad a feiceige sa dara le ní raibh sé sásta sa chiad le. Tá sé sásta níos ach an tug sleasa an sa brunta an rá sé Darren Fitzgibbon a bhí chun í hógant ach déir sé le Alan Dennehy taachtamach a chun í seo hógant in áit Alan Dennehy is sé bhailte soscain bhí clíán Lorna Parka cadí anna sé leis seo ra sé fada leis agus tá sé díarag Conor Buckley a ghaimsú Shelley bheith Conor Buckley ar a slitter an sa inis Conor Shellefson a beag nach caiilte ach híonn sé go Darren Fitzgibbon las móga Darren a túirt Pensbrook ach sin an dara iarach de hach chura ar fóríl in ag chéile ag Darren. Ja, dat ní go minic a chur an dara gá yes a mó mar sin ach ar an aiad tá siad ag dul ar an únsaí arís. Tá agus in níos seachún Daniel O'Flynn ach sin sá obair an son ó Neil Burke hamid a taigh in a fiochan dead a chur an slitter Harris trasná bhí siúráilta go na scian ar fadaige agus é á léirún sa ach seachún an ráis agus ceanta go maithaige Darren Casey agus é bhailte níos có fada le Darren Fitzgibbon cadí anna sé leis a báutasta tí leis sé cantas na tosa a ghaimsú nadidir an airóg leis a sena cliberta san na mó a dó Lorna Parka hiachar a bhar sa wachail agus tá sé gimmert nútála Garród McInerney an san sa dara le agus gimmert go díal ar fad. Ja, wel, fear anna héagarthe ar fad bheachar na gólaí atá air. Anna leidir ar fad mar nachholaí lár mar a dúras cena féin anna dhechar stop a chur leis nar a héan sé gré agus Neil Burke tar éis teach ar eis chun an ceanntá dógáil nóchas leatón gúil agus ag sé dhechar go leir é a scóráil agus an isis tá sé tar éis a bheith gléata reis chuig slaat níos fuide. sé níos deochtar a fós ach má gaidín leis é seo Góla Harris a trasnáin ní bheith ach pointe bháin idir na fórne. Nócha chuig slaat idir é féin agus cóile an rá agus gortú fola ag chorás an sin de Liam Kane ó beag siad a chur Noel Qualter ag dul mar unadí sealadach béidir. Se ibre seachta san Liam Kane take amach ibre seachtaíag Noel Qualter take isteach mar bhí Petrará is doch go gíimiid an cohánach ar neis ar a Barkin is achas sa. Sér fiar táchtach ó Niall Burke sin Schultz isteach dain séireachas san ach dianta go maithan san I gce Cian Collins mar bhí sé sin dain séireach agus a réitórá bhfuil chalís dianta ach sárabar san ó bháideoir an rá. Ja, bhí sé go hanmha ar fad mas nu go raibh duine ag an istigh sa Carnóg beidir a cochamach a bhí sé stig sa Carnóg ceart go leir. Seachún raibh sé stig sa chúl. Níos hiachar seo wachail Oran mór Mary ar an únsaí inis agus deisiigh Sean McInerney hás ceann a bhain seolta Harris a trasnána gesta an sosa dara le an pola buailte le iarach deile agus inis hat-trick de háart an pola buailte pointe bhachtaige ach iarach chur ar fóríl. Iarach an ceann inithe ar stré aige ceart go leir sin an darna ceann atá chur ar stré 8 cín ar fad 6 cín sa céad le sin an darna ceann óthas sa darna lehan sin ó Oran mór Mary. Bhiltas was Alicia san na déir an ráitó deantaige Daniel O'Flynn mar sin beag deis again Neil Burke nó bhfuil míid Bhfuil
Pointe bháin mar sin nidir na fórne. Na é nóma go le bach an sags cad é mar chuimlinn idir an dáireann an sa. Sin a cúlín an sin fór Sean McInerney. Down a dag nach bhfuil ach cúlín atar mar a dúirtó. Agus sin ágrah sé fóríla gana higus an echagráidir bhil go dtí súlan tau. Sin ionidir go ddíireach agus inis nílach pointe bháin idir na fórne agus beidh buachlí na galí ó mór marí rá leo hen go béidir le seo buachtain séstó bheith sé pointe leistíar go le hama ach gan dá cúgur díag fácha ar a barcha go chun mar sé sé nómat an dar le nach do háta darug ar Jack Doyle. Rud atá fíor húntasach na nach bhfuil ach trí cúlín scoráilte ag an rás a darna le agus gan a ceanna bhána chosúd ó nimmert agus beidir gan in sin rud ag an dúin freisin agus ifir a hochtaí an sin Tim há ag prapáil chun teach chun parcha. Bhí mar a fiochantar Jerry McInerney is on the dead an chiad le agus ní móná sásta bhí sé siúd chumad sena himiród an stig níos go in na himiród bhíon rá bhí golóir le rága agus golóir ráteach cíimiid a sahanis agus an dain sé an móil sé leis an cumána cha me fiochantar se ríis an tunadaí an na borc tacaisteach an sa. Ja, ifir a seach chun san sin Cathal Carla bhí ceontach an sin agus tá dearg ar nach bacha an réitóir ach tá an réitóir éis dul trasnach an caint leis an mhair líne agus tá is a gcuin céir de Harla do Jack Doyle níos luithe sin agus rud a rinne an rud cean céine agus tá sé imethe trasna inis agus níhé sin an duine a rinne an rud ó sin é sin agus mábrún se páirta dearg. Mábrún, ja, an cumir go méid. Tá bhar a bhainte. Agus a páirta dearg gur deidir ar hail. Agus ní nach séir go dtí nóma dearnach. Ach, sin immert amadach ó Cathal ó Carún. Bhís gan ar chuibh a ceir díag pácar a bart. Bhís a go raibh réitóir dían ar éon bhuile díanach, éon bhuile cailíiseach mar sin. Agus tá sé tééis nuair in na fad i ligan síos. Caithfar fiochantar seo ríis. Harthe nuair a chunig mar an rud a Harla mar a dúras de Jack Doyle cópla námad hé. Nílan dar a rá an réitóir mas rud a go riil sé gur in do rialach a choirí baim. Bhecha gé ar ibar a seach de teachtas teach an seo agus echar agus ní léon dat ach gur haig sé bun an cumáin is teach i bholacha an imráin sin as ó an mór marí. Agus níos nílach tróir déag a chur an barc agus buntáiste bert ag ó an mór marí. Agus an deisin is i gé néil barc na scóran a choramús wasan sa agus hiachar seag aber bíidir sé pointe leistíar i gé le hama agus inis le sé nómat nó níos lú ná sé nómat chuig nómat le dul deis a gé barc iad a choramús was agus é sin seolt a Harris a trasnáin agus cinna chócinúnach is a bheith an cinenne íon Cathal Carroll an buile sanna dhéanamh agus éidir na gágan le túrdíag ar a bar. Thucamach tóca ga Cian Collins tá scór na tastáilt ón rá agus tá sé díar gáileo ach hiachar seo hiachar ó an mór marí iad nótála ar fad sa dara le iad scute chun an chluiche a bhuachtint. Iad a dul ar an ún sínis Ross Malone a bhfuil an slitar san suas na páirce. Cé bhuaigh seilebar sin deanta go maithan son i gé Darren Butler taachtamachchan is a módíireach i gé Darren suas na páircin son Chofada leis an Conadaí a tháinig a seachan son PJ gamna scéal Tim Haw cúpla nómatá nach seileamh cailteige Tim Haw agus tá buite náis i gé Rian Maher fear capan héangur an bheit ar fadseán ón na Ross Malone inis a bhil an slitar san suas chofada le Pára Keane beisiú de fuair an chiad scór don glethe in sé an scór a chorig ó an mór marí chun Keane ar a daríocht ar tíúach ach de se chuine ar báide agus an bhfuil agus ha an réitóir sin a brunna or ní raibh an dar rága. Na dáfuil beidir gur bheith seo an cinnis tábha tíir ina sé. Is buite an bert a chur den parc ó rá. Seo deisinis chun cúil a scóráil agus ganach cúpla nómad fanta sa cliffe. Páirta buí brunta inis ar lán cúlaí an rá. Jack Mead an sin.
Ní fadó an lá éile Valentín bheith sé gin an tatan se chuún an nuid san carta í mar timppel bháil le go bíon láinú bhí fat. Deis Ní dóilm go méid carta Valentín nó carta nula na fáil ag an rétóir ó buchalí an ra a seomach a deisianis ag Neil Burke chun cóla scór áil nó scór de haid sa cínta áil. Fórna fá scór. Bheith siad ar dearag buile le héin an rá. Bhíon chluithesa, aber bhíidir go mór chun cín sa chiad le. Bhíidir feimsiú na scóranna ach just chailidar an ceann ar fad agus inis ganach Chino mat fáca ar a glog an fear atá na scóranna ar fad go dtí sa fachtaige bhfuil formhór na scóranna do óran mór Mary hagus an meise ábalta an báide cinúnach a gáilt chun iad a chur tí pointe chun cín. Agus hiach go bhfuil uachal í sin chuiriseach a gúne onlí an tánan ige Neil Burke cad é mar iarach agus inis tá buachalí na galí tí pointe chun cín. Cad é mar ceachta níor ó ag clúid agus an isisiom go hochtíam Simon Dunn ag Jackpot Park an sin. Agus cuman na maithasa orthú i bra hochtan sin Neil Geoghegan ag fágáil na parke. Agus é trí chulín chun tosaigh agus annach cúpla nómad fanta a go leor am a fácha. Tá ní leon dáit faoi sanach beag teachtaíar Lazarus sa rá má bhuahann sead a counta ach téir si fronta ora agus canna fian dir man nótaí inis ach ní leon scór fachta go stórim le Chino Matíag go bé Andrew Cagney an fór an scór dearnach dóibh sa chuigú nó Matíag don dara le agus ní leor son má hasníú mar creibh na hair an na botí cuma céin le bhéil atá ann. Tú scór na níos a bhún as an gáil dar Fitzgibbon le níarachtan bhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin tá bhuachal níos ní nach cháfuinte idir na fórne neoma go le fáca. Trí. Níos selle ver a slither cinú cinúnach an agus chótáchtach Rory McKerney de óran mór Mary a buile an slither san fuas na parke agus céigeog Shellever a fachta son ag captain na fórne Daniel O'Flynn an rá fós a dollar an únsaí a sin builte slach ag Flynn fós Shellev ar a slither ag an rá chiachar a brú agus chiachar a ráta ibre ó óran mór Mary. Bhfuil Calísteantan chun ar an imróir Lár Park a bheas hen go raibh Jack Allen níla deir a réid tóir Shellev fachta ar náis i gcén rá iad sanna dul ar an únsaí Canar Buckley inis Canar fósa dul chun cín bhfuil inúma go cos céim na tócacha ní leis sin fachta chomhfada le Darren Casey tú Prince agus sin sábháilt óntaach an son i gcéir Rory McInerney. Cad é sin mar hábháil. Bhí an rá ag caithb gachróid san ónsaí an sin agus an Cosí Counion sun ar dús an sin Conor Buckley agus cad é sin mar bhuiile cad é mar hábháil ó Coolbaire ó an mór Mary Rory McInerney hir an nómad ón cútab gortathe le dolanse agus tá gach chanceanis ag an rá mas rud ag an éiríonn leis Dara Fitzgibbon an ceann seo a chur thar an drasnán ní ag a cúlaí na bháin atara agus beag rudí ag éirí an nervhíse chun seo Ó beag cead an nómad fáca Fitzgibbon leis sin níoracht sa bhfuil tí sin me Harris a trasnán agus inis ní leach an bearn na slú idir na fórne Heanna sédí ag ór an mór Mary Heanna cúgdí ag an rá ó chorcaig agus cad é mar dara le atágan an barca chrócaig agus é ní dhéalaisteach go dtí an chluithesa bheith siad breás sásta leis mar cad é mar cuiblint Becce an gan trónóna a sin builteach Shellever a slither builte ag ór an mór Mary iad sanna dul chun cín inis agus bhfuil deise ag pára cín iad a chur chun cín an bhálta bháin eile níl drothíocht ó pára cín Cian Collins inis a taachtamach an meis siad ábhalt an scór cinúnach gáil níl mar drothíocht ó Cian Collins íadach teasna an son go Neil Burke agus inis tá gáfuinte idir na fórne chotúnolta son ón báidóir. bhar cafa méid an lucht a chur an mádóir an sin agus ní maiile mé sin dhéanamh ar chur a béthacha a ceartú an ceann sanna glanna bad iscuide ón gúil rá ar an únsaí arís. Bhfuil Calísteantan chun idir an bhaanta sí Daniel O'Flynn níla deir a réitóir teachún ór an mór Mary deanta go Hanson i gce Alan Bannon agus í sin builte amach chomh fada le Mark Hannify inis chur a slither son
amach a Joe Coniscel Alan Denny amach a Joel Jack Callan. Jack Callahan a third fence broke will she shin shot the Harris a Trasnon. Ní agus ar pelle mehe fóríl. Níl gan out an count sin in her stre uig. In the cahar count attack or her stre across the Darnella. Jackie San Umlan. Sin ar 4 or yes agus ar 4 Sha ach tá galore am fáca an soch ag gan ag an rá ánóm at fós fáca an soch the am fútib gorta sin bhilteach again Bodo Rory McInerney will sin facht again Conady Neil a se buige Neil Burke Farah tá ag gimmert nó tála ar fada sin bhilta suas again Neil Burke will desin is ag Oran Morbarry an chlas a bachtain Bode Sean McInerney pass noticeach Larson chodain séach a lár fad Neil Burke stachcin Neil McInerney dianta go húntaach a geisiúd agus ní leon dátain is ach Megan Curran a dul harsúnine agus an chléasa buite I get Oran Mormarry agus is tócha a fat cíhíd inis agus bhfuil sí seo buite get Oran Mormarry céhé lech na himar a watche. Well, Tagalor, Lechre, Erin, Oran, Mormarry, and Ishak, Sean McInerney, Teresh Dimmer, Kahanwa, her father, Fad. Ak 3 is 3, nor a big gaw, like Canasiak, the Shen Nail Borka Hogan, Canasiak, Shindoiv, Kerakulin, Sikedla, a hen a she scoral to guess a Darnella, a hen a dehan umland, Wimerata, Korhish, Shees and the North, Yagumsa, Treslim, Neshakas, Treslim, the Oran, Mormarry, Ma, Dan and Forty, Marata, Wilaher. Agus cad mar teachtain ar a bhí an san sa dara le. Mar sa chéadla, ní a chadar gráudar a gimmert go maithe ach chéine a dúirt a banistóir Jerry McInerney is stig sa seomra feste se geile hama. Dobar sé sin ghóib mar go bhfuil se dúslinn sa dara le ach gan dát an dá chárta darag son a fat an ciad ceann agus é sin brunta Jack Doyle agus an son an dara ceann brunta Cathal Carroll agus sé sin a bhuaig an chléibh is tócha Oran Mormarry. A dó a de scoráilte ag Oran Mormarry sa Darna le in unad gan ach seachúlín scoráilte geis a céad le. Ar an te bhilid an scéal níl ach cúlín scoráilte ag an rás sa Darna le agus cura cúlín a chosúd ó fochan na séra gan ach cúlín amháin ó nimmert agus beidir grubbe sin an fíric is súnta sí ar fadar fad. Dócha go bheith mar hen na déile an náid seachta bhí anna go le ham mar sin dó té mar bhí se rá aimse go Oran Mormarry an tusa dara le agus hiachar seo lech na himara tá sé a Jack an Yanzi a tarcha lád ach ní chuir sé sin isteach ar Niall Burke pointed an sco hen na hé níagin is aimse go sa chléis. Tá émar haspáintus an Niall Burke an jobh bhí leanta ann ar immer sé comá sin ach bin an haspáintus is fearr a thug sé riamh a dó thugteag in ag a héna cúigeag Fres líimiid le Oran Mór anna haspáintus ar fad uthe go háirithe sa Darna le. Seabli se chríon ann don rá ach an scór dearnach an sa a Borca chrócaig mar go raibh wacha lí Oran Mormarry ábhrín ró láidir an san sa dara le siach na idirsan le dó hochtíag ar chlár a scór Emma cútiag ag an rá ó chorcaig. Ja, agus a son cíimiid an céúr an sa buchalí Oran Mormarry. Bhíidir go mór chun dead ag eile hama, bhí hena de ar chlár a scór a gan rá, bhí náid seachta chusan, bhí sa gin a bhíochant ar Jerry McInerney banistóir an ar an pat, ní raibh sé sásta nó piúg sásta lo sa chiad le. Ach, pénaí a dúte ag eile hama, géistíidir leis, hanaidir amach agus bhádar a chléir. Le go bhí cuma I bhd níos fearr agus I bhd níos sciúla ag buchalí chorcaí sa céad lehansan agus dimrí mar le stíl áilinn ach na múil agus bhí na scór ag teach go héas go dóibh ach sin Dara Fitzgibbon an sin agus cuma críomhrichte agus tuige nachméach tar éis a chuidíireachtaí go léir agus iireachtaí na leid go léir ach ní féidir leat cluiche ceannis de haise céint a bhóchant agus tú tar éis bert a chailúint se slí inar chail an rá an bert sin agus bhí sé tragóid ag dóibh, bhí sé tupisteach dóibh ach sin mar a hálíonn ar na léhananta móra agus cafaimid tréslú le buchalí Oran Mormarry, club mór
áit atá tar éis éirí I bhfad níos mó le 5 bliain an nós. Ní raibh ánach sráidbhaile 10 bliain ó hin nuair a bhí me féin na freastal ar an ollscoil ngáileh agus inis tá sé chomór le bailile mór áit ar bithinn éirn. Tá a fiachar na mathúcháin na sun na maithir a bar chat. Sé seo cuman Newclass Gael rumsa ach go háirid. Mar siad son na leichanna a bhí na mo na hain bliain an gná in imiróir ón guman agus is radúntacha go bhfuil an deisicha sa spáin trún cécho más a háisiad ceann catharú cuman Newclass Gael agus hancmórta san nútálar fad. Agus chomáile sin caiim sé rá go bhfuil gach sean saoin nach meach forbórn an imróirí sin híosar an bar go ríis a beic siad ins na Hardáin cosólinn féin ag fechan ar cuasaí ach seo an lámór dóibh siúd agus ní féidir ach dróm amháin dul a bhaile leis an gcór agus éirigh le ó an mór an bóchar thráin in Job agus anna écht ar fad. Ach sin mar a Harlíonn ar na léhananta móra ach cadéim ar lá dóibh go léir. Beic cuimhne a có léir ar an lá seo cé go méid cuimhní níos bhíne béidir ag bóchalí na galí. Se hocht líana óhain bhí an rásach lethe canis se greibnas tóisiid agus ní aidir glón ád son leirid achan leirid bhrisig cruí rompa son blian chófad a chuirasís chóibh ach caiisiad son a bheith dóchasach agus iad a fiachan chun cín. Níl se frist creibhid ar bhanach chorcaí a bhuachtaid, níl se frist creibhid ar bhanach na mún a bhuachtaid pascuinis bhfuil se anaiachar creibhid ar bhanach na héireann a bhuachtaid ach seo lech na himire a tachtsáil gandát sé siúd agus garód McInerney an dá cheaptéin atácha agus is doch go bíad an dá timród is ar a bhí chuinú. As gandát, bhí McInerney go handláidir mar a bhíon de gná, bhí lán léachre ar an burin, bhíidir go léir go maithí na ríre píre, Lína cosúla Alan Burke agus Páring Kane, Sean McInerney creicnic sé le cúl agus gá chúlín agus bhí mí á dearagir uairháin nuair a bhfuil sé an cúile ach a creicnic sé le cúl agus gá chúlín. Mas rud é ná éirigh le Niall Burke an méid sin scórne ag chans go méid an gradam sin a bóchan ag Sean McInerney ach tres líam lá go léir. An dá chaptéin ag dul sós chun an chorn a áil agus a ghlacha agus mar a dúirtó Niall Burke chun an gradam léach na himrethe a áil chomáid. Se agus het tiltte go maithaige mar bhí se nútálar fad héna héine agur chlár a scóir a geisiúd I deide an lé agus na scóir na cinúnacha ágáte geisiúd an pocéirice I Joe deide an chluthe. Agus sin é Eddie Buckley ó Banca AIB a brunne gradam lech na himmerir ach ní chuir seisteach ná amach Niall Burke stolim an gradam son mar nach bhfuil feic sa cheanna geisiúd ach Gearóid McInerney a thuairtwas leis agus go méidir siad bertan an goran. Bhfuil nuair a smaoiníonn tú tábhach rud mar seo do chlub ar bith go háirithe nuair a smaoiníimiid ar dúna a gáin an sin sa céad clifa an cluiche canis seoise seo an cluiche canis idir bheanach agus chréis mí eile lá le Padraig beige a cluiche sin se a gine agus beige dróm eile ag cheúr an lásan. Se drám a bháinnig cheúra drám eile trí briste cíimi de son an rá mí á cartó idir go mór chun cín ag le hama héanna déile náide seach ach ní ráidir ábalta an chluthe a bhuachtaintar deire ach runfar an chorn inis ar cheaptéin óran mór Mary Gearóid McInerney agus Niall Burke. Son cuman Newclass Gael bhálam trééislú leis an gáireann as an clé iontacht a thuirt siad dungan inniu. Armíchas freisin de AIB agus Eddie Buckley as an aréach de thugann siad don comórta seo. Comhrón Rotliark ceapan go méid siad arán a ríis. Anis churann sé osmór an cógardagus a go bháil dar an mór Marí agus an churann a brunne co-captain ar an mór Niall de Burke agus Gearóid McInerney.
Another on Kayla left a bit of the kind of fat. Tá Nasser, Luffin, agus Garage, a Kernshaw Raka, her son, Ormore Murray. Since our club was founded in 1967, we've had many good days and many bad days, but today must rank as our greatest ever achievement. A lot of hard work has gone in, both on and off the field, to make today a reality. It's not just our backroom team, it's the board, all the coaches for many, many years that have made today a reality. But this year we got a special backroom team together. From our stats team with Tony Fury and Vinnie Byrne. Our on-pitch support, Sean Holland. Our backroom team of Richie Burke and Pat Malone. Our coach, John Burke, who seems to be getting fond of winning All-Irelands with club teams. And our manager, the legendary Jerry McInerney. Additionally, our physio, Melissa, our two doctors, Jim and Cullum, and Jerry Cronley. We must name the hurling committee as well. Chairman, Brian O'Grady. Secretary, Sean Dowd, and our hurling delegate, Tom Carr. As everyone knows, at times like this, a lot of people are asked to put their hands in their pockets and sponsor the team. Firstly, we like to thank our main sponsor, Grasshopper Landscaping. Headford Road Car Dismantlers. Glyn's Bar. McInerney Sports, Home Farm Butchers, Walsh's Heating and Plumbing. A bulk of this team came up along the way together, and we can't let today go without thanking two coaches that we had all the way up, Brendan Bannon and Pat Burke. Many other age groups and intermediate teams have got a lot of coaching down through the last number of years that have made today possible as well, but mightn't have had the luck that we've had today. We thank them for everything throughout the years. Lastly, we'd like to thank Charleville for a great game. It wasn't looking good for us at lawn stages. We'd like to wish them the very best in the Cork Senior Hurling Championship next year. We'll just finish by saying it's an exciting time to be part of our club as we embark on a multi-million-euro development and a sports facility in Renville. It's exciting times ahead, and this is only the start. Agus an bhac deantaige Ormore Murray. Bhí sé deachar ar mar bhí go mór leis siar go le hama. Tá mí fechan ar ceantas na scór na sfear a chunig mar an láin sin ó Niall Burke agus ceantan na Cólíní áil in a fór Dara Fitzgibbon dóibh an sin sa Céadlein nó a bhí sé I mar a réam an ceanil an sin ó Daniel O'Flynn agus ag an ómsead an clifa bhéidir a dul go hanmha ar fadar fad
bhí ga cuma orthú go raibh idir chun an bó chur aráin sa céad le agus an cúil a fuair siad an sin ó Cagney an sin díreach rib le hama fechar an críoch álinn a chur sill a chósaí agus sin an scéal den gin céad le agus a bhí ceann amháin eile an sin le fáil a chur díreach rib le hama ó Kevin O'Connor Fairlar Park agus sin ag deireadh na leithin sin ceann álinn an sin ó Alan Burke an darna ceann a fuair sé siúd agus sa darna le an céad scór a rís ó Niall Burke agus sin scéal an dara le an teaspáintas a thug sé siúd agus an fearlalistic sa chúine Sean McInerney an sin a grathir Jerry McInerney bhí sé féin ábhar a scórna áil comma agus ibre tríd an sin Cagney tar éis ceann inspiráide go áil chun iad a tharraing tar éis fearháin caiilte chu ag an láthir seo agus sin McInerney a rís a stig sa chúine agus cad sin mar scór óig dúd agus an sin an bhuiile píóis agus díreach isteach sa líontán agus bhí gach cuma ar an scéal go raibh an jab beag nach déanta agus an sábháil úntach ó chúil bara ó an mór Mary ag an taobhheile den scéal an sin Rory McInerney an sin agus an sin an cúil cinúnach ó Sean McInerney agus sin deire lena chuidíireachtaí agus cad é mar bhua ó an mór Mary. Gan dáta lá na bhaidir TG caithead is féidir le fiochandir an chluhéidir Ross Cumáin agus tíar ró na sin iarbheo ó Ryan Hen bouta siad the Shop Alliance. A chur deidir siad buachalína galí a thugan na coran thar sionan a lomh ó an mór Mary an tataní ar úntaach a bhí chu an sunsa dara le an coran buaite go sun agus a tuilte go maithacha.